Howidere, un schidas widder dorsatz zu Astroneer, Folge 3. Un schee widder do is. Boah, das is widder so komisch. So, was braucht ma jetzt eigentlich? Mir braucht ma widder. Ah, das is besser so, gell. Is viel besser. Auszumma is zurzeit so a Problem. Das hammer, das braucht ma aa net. Un das is der Hämmer, der Filter, gell. Genau. Was kenne ma do mache? Ah ja, die wollt ma mache. Aber die kostet 1600. Ach, den Boost-Modus müsse ma zuerst noch baue, gell? Is ma grad mal so aufgefallen. Das find ich immer noch interessant, was das wohl sei wird. Feuerwerk. Müsse ma uns anschaue. So, was ma jetzt brauchen, es is, glaub ich, erstens mal für Kanister das Harz. Den mache ma uns mal. Un dann braucht ma, glaub ich, für den Boost-Modus braucht ma, glaub ich, Kupfer, soweit ich das noch weiß. Ja, Arbeitslicht braucht ma Kupfer. Braucht ma bloß Harz? Ich denk, do braucht ma Kupfer. Dann hole ma uns kurz Kupfer. Kupfer. Jetzt hole ma uns erst mal Harz, dass ma en Boost-Modus baue kennen. Den hammer ja noch net, gell? Nö. Dann hammer schon mal in die Richtung schneller. Boah, das dauert jetzt widder ewig so. Gut, dass das kein Strom braucht oder so. Gehen schon Boost-Modus. Un den haue ma uns jetzt gleich anni. Das is so viel praktischer, wenn du schon weißt, was is, gell? So. Mir sollten uns do mal a Ding herbauen, das is ma grad mal so aufgefallen. Schnell zurück. Fast back to the plane Dings, keine Ahnung. Dann ma do mal das Zeig drauf. Das kenne ma do mal draufhauen. Ich wollt mal in die Höhle gehen, aber ich weiß nimmer, wo die war. Wo waren die jetzt? Die war, glaub ich. Ah, wart, wo waren denn die Dinger? Do war's. Ah ja, do, do. Ah ja, ja. Aha, ja. Das Schöne is, mir kennen das jetzt im Prinzip hiestellen, wo ma mögen. Ah, das is kein Ding mehr. Aber das Kabel bloß so kurz is. Ach, wie cool. Do hinten war Ding, aber mir net, ach, mir haben ja doch Ding aa freigeschalten. Ah, für des braucht ma noch Kupfer. Jetzt hole ma uns erst mal Kupfer, weil so geht das net weiter. Braucht ma Kupfer für die paar Sachen. Slide ma do mal runner. Lustigerweise is es a echt a schöne Auffahrt diesmal. Net so kacke wie letztes Mal. Müssen ma zwar do widder selber runter. Aber es is immer noch besser aus wie das, was ma letztes Mal gehabt haben. So, komm. So. Ja. War doch e bissel zu niedrig. Und das schaut ganz gut aus. Jawohl, so schaut's ganz gut aus. Machen ma es so. So, dann gehn mer widder oba. Ja, kurz e bissel Energie tanken. Kenne mer do schun mol obe schauen, do is bloß Aluminium. Schaut also noch net so gut aus. Schaut net so ganz so fresh aus irgendwie. Schaut e bissel kacke aus, besser gesagt. Braucht mer Kupfer. Aber mir kenne uns, mir is grad was eingefallen. Do oben, das is ja Dingens. Do is ja Gemischtes, do kenne mer uns ja e paar Verbindungen mache jetzt. Jetzt is mir eingefallen. Ich wollt Verbindungen sagen, wollt Gemisch sagen und hab irgendwie Verbindungen oder so gesagt, gell? Ja, so schaut schun ganz gut aus. Jetzt mache mer uns do mol kurz. Uah. Eigentlich wollt ich ja Gemisch sammeln, aber okay. Jawohl. Ha. Ha. So mag ich das. Mir müssen jetzt mol e bissel auf Kupfersuche gehn. Oh, na, na, na. Net steh bleiben. Net steh bleiben. Ich hab kaa Zeit zum Stehbleiben. Is do vielleicht Kupfer unten? Was schaut's denn do so schlecht aus mit Kupfer? Gibt's ja net. So en schlechten Höhlenstart hammer schun noch nie gehat, hey. Das hab ich noch nie gehat. Schaut's do dahinter aus? Do schaut's gut aus, jawohl. Wusst, do muss irgendwo was sei. Schau dir das an. Oh, das Ammonium mit. Oh, das is aber blöd. Was is das mit dem gemischt? Do müssen mer beides abbauen. Kann ich gar nix mache. Ich brauch alles. Alles, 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 alles. Do is noch was. Aber der Boden is ja richtig für en Arsch, oder? Do siehst du mol gar net, wo noch was is. Do is noch was. Do muss doch noch irgendwo was sei. Komm schun. Do war irgendwo. Ich hab grad noch gesehn. Jetzt halt. Do is noch Ammonium. Schaut's do unten aus? Aa ka Kupfer mehr, oder? Es san widder mal drei Kupfer un Kupfer hat zurzeit irgendwie nit so die Lust auf en Vierer-Stack do zum Seige. Awwer aa schnell weg. Kennt's. Nemme mer des mal mit. Do is sonst nix mehr, gell? Na. Dann nemme mer des mit rauf un dann schaue mer mal. Ah, so, do is aa noch Alu. Awwer des kenne mer grad nit mitnemme. Des hole mer dann später. Den braucht mer sicher grad nit. Nochmal Glück gehat. Awwer des nemme mer jetzt mal mit un dann gehn mer rauf un dann schaue mer mal, wie des jetzt wird mit Ding. Mir hän sogar die obern zwo Plätze voll, is mer grad aufgfalle, mit Ammonium. Krass. Hallo, derf ich rauf? Dankeschön. Oh, des is so schee do, oder? Gleich mal schee widder auszoomen. Des Update is einfach so schee. Es is so schee un so viel lagfreier einfach. Des gfreit mich so. Weil's mich einfach gnervt grad hat. Wo ich des, natürlich bringt's widder bloß fast gar nix. Awwer trotzdem is super schee. Mir braucht mal en fucking Schmelzer. Des is mer grad mal so aufgfalle. Misse mer näher hie. Geh nochmal raus. Warum stehst du andersrum dort? Große Plattform, mittelgroßer Drucker, Schmelzer braucht mer. Gut, dass mer des do hän. Wie schaut's strommäßig aus? Ja, nit so gut, gell, weil mer bloß die kleine Sachen hän. Des kannst du nit so leicht regle. Ach, mir hän do bloß een. Ich denk, mir hän do zwo dran. Des is schun des Allercoole. Des hän se so geil gemacht. Ganz ehrlich. Dass du des jetzt erst herstelle musst, so richtig, dass du dann auspacke kannst, mehr oder weniger. Puff. So geil. Aus, an. Ach, wie geil. Ich kann's einfach mal so sagen, oder was? Hie. Ah, ich hab gar, Moment, jetzt ich do. Ach, dann kann ich jetzt einfach mal sagen. Ach du Scheiße, dauert des ja so lang. Weil mer bloß so wenig Strom hän, gell? Ja. Weil mer bloß sau wenig Strom. Heißt, der übelst Strom braucht anscheinend jetzt. Dann mer des do noch mehr. Dann nehmen mer des mal einer. Was wollt mer? Mir wollt mer Verlängerungen erstmal bauen, gell? Verlängerungen bauen mer uns jetzt. Dann schauen mer mal, was des is. Bin mal interessant. Ding. Ich glaub, do is mer doch Carbon. Wie is des jetzt? Ach, wie geil. Ey, jetzt kenne mer wirklich alles. Do gibt er des. Na. Ich dät gern wissen, wie mer die setzen kann. Okay, jetzt sen mer erstmal an Spot so, wo des gscheit geht. Ah, okay, des is fertig. Den mer die mal ausschalten. Do schaut's schun mal schlecht aus. Warum schaut's do schlecht aus? Is irgendwie komisch. Den mer mal kurz do anni. Schauen mer mal e bissel so rund um unser Base. Das war wirklich so was, was ich a bissel bemängelt gehabt hab, gell? Weil der Wind immer woanders is. Und jetzt is er zum Beispiel nirgends. Und da bloß ganz langsam. Ach. Ich muss das wirklich so verbinden, oder was? Ah, okay. Und das lauft einfach durch, oder was? Interessant. Kann ich das jetzt umsetzen, ohne dass das runnergeht? Nicht, gell? Das is nämlich das, was jetzt am hauptsächlichen nervt. Das is schon wieder so. Jetzt möcht ich mich schon a bissel verarschen, oder? No. Ich bin a bissel steil, weil ich mich da grad irgendwie konzentrieren muss. Okay, okay, wart mal. Oi. Das is echt wirklich am schwierigsten. Da gehört noch a bissel was gemacht, aber sonst is einfach echt geil. Okay, die Verbindungen haben eine gewisse Richtung, wie's lauft. Dadurch kann man dann auch wieder bestimmen, wie's lauft. Okay. Das is wieder richtig geil mal. Du kannst so richtig bestimmen jetzt halt, wie der Strom lauft. Nur wenn du sowas dazwischen setzt. Jetzt, Ding, geht nix, okay. Ja, dann tät ich mal sagen. Dann siehst nämlich auch, ob da überhaupt Strom lauft. Jetzt bin ich mal so in den Sinn gekommen. Mein Gott. So, weil das hat a Richtung, okay. Sobald das in so einen Verbinder reingeht, hat das a Richtung, wie's laufen muss. Oder wie's halt lauft. Und wenn du das so verbindest, Station zu Station, dann hat's keine Richtung. Also der Strom geht jetzt direkt am Schmelzer zum Beispiel rein. Wenn jetzt der Schmelzer runner, tät der Strom komplett an den Schmelzer gehen. Also so versteh ich das. Un wenn i jetzt zwischen die Dinger do noch e Verbindung mache dad, dann dad des nämlich gar net geh, dass do Strom in die Richtung, also so geht's. Wenn i jetzt des so mach, geht des nur, dass do de Strom do kommt. Verstehst? Un so sechs, de Strom geht von do nach do. Un des is wiederum was. Ja, muss ma do mal kurz abstecke. Do drüben. Dass ma des nemme kennen, gell? Genau. So, do. Aha, do hinten steht schon wieder ääni ohne Grund. Der erste Sturm in unserer neuen Base, super. Ich hab ein schlechtes Gefühl. Des is echt was, was mi richtig anfuckt. Des geht wirklich ums Hundertfache einfacher, wenn du des einfach so machst. Ja, dann kann nämlich von do kaa Strom do umme. Un des geht dann nur, wenn der Strom do eini geht. Genau. Wenn do jetzt überschüssiger Strom do war, dad der dann nur außigeh aus der Plattform. Un jetzt nimmt halt bloß do hinten des un des do Strom von der Base. Ja, ja, lauft schon. Gut. Des siehst auf der Plattform 6 is gar net, dass die nur mehr auf so Bumper oder mehr oder weniger stehen, gell? Awwer cool. Wenn i do so e Ding drauf tu. Was sagst du dann? Nix, gell? Ach, wenn jetzt halt. Mei, des is so komisch einfach. Na, kann i immer noch net. Ma kann immer noch net die Hauptbase-Dinger umändern. Des is wirklich cool, des Uhrzeit. Awwer des muss ma irgendwie verbinden, weil sonst hammer do e bissel en schlechten Ding. Gut, dass des do verankert is. Jawohl. So, jetzt kenne ma wieder außerzoomen. Was braucht ma eigentlich für Dingens? Schmelzer hammer jetzt. Die hammer. Plattform braucht ma jetzt net. Zwei Aluminium. Ah, okay, mir kennen bloß noch den Ding mache. Was fällt mir jetzt ein? Der mittelgroße Drucker, gell, is des. Dieses mittelgroße Lager kenne ma, ach, des mittelgroße Lager kenne ma jetzt schon freischalten. Wie viel hammer denn? 1027 hammer. Was kenne ma sonst noch freischalten? Des net. Unwichtig. Mineralextraktor. Der war schon ganz wichtig, gell? Was is jetzt mit dem Ding? Geht net, gell? Do braucht ma 1000. Wenn i jetzt sag, welcher Mineralextraktor? Zwei Gemisch. Interessant. Ja, jetzt geht's ja ziemlich schnell jetzt, also. I glaab, wenn der über viel Strom hat, jetzt hammer noch net ganz viel Strom. Mir hammer jetzt bloß drei Viertel Strom hammer jetzt. I glaab, wenn ma richtig viel Strom hätt, dad des noch mal krasser sei. Dad des noch viel schneller geh. I glaab, beim annere war des eh so, oder? I glaab, do war des so. Gut, dann stelle ma den jetzt noch auf. Des is einfach immer wieder geil. Des schaut immer noch ziemlich gleich aus, gell? Den haben se geändert. Des haben se aa net geändert. Des hätten se awwer aa so mache kenne irgendwie. Ja gut. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do. Mir sehn uns morgen wieder bei Astroneer oder bei was anderem. Also, habediere.